Croeso i bennod arall o Bangor Be Wedyn. Lle mi ydw i, Huw Gwyn, yn sgwrsio hefo graddedigion Mhrifysgol Bangor am eu gyrfa nhw ers graddio a sut mae'r Gymraeg wedi helpu nhw ar hyd y ffordd. Gwyddoniaeth ac ymchwil sy'n cael sylw yn y bennod yma, yn benodol Peirianneg Electronig a'r gwyddorau amgylcheddol. Yn y bennod yma, fe nes i siarad efo Dr Daniel Roberts, uwch-ddarlithydd mewn Peirianneg Electronig ym Mhrifysgol Bangor, a Dr Non Williams, Swyddog Arbenigol Carbon i Gyswllt Ffermio. Roedd hi ddiddorol clywed sut mae'r ddau yn defnyddio'r Gymraeg mewn meysydd lle dydy'r Gymraeg efallai ddim o'r amlwg. Be mae'r sgwrs yma'n profi ydy bod gwyddoniaeth a'r Gymraeg yn gweithio law yn llaw â'i gilydd a hynny mewn ffyrdd cwbl naturiol. Mwynha'r bennod, dyma hi. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi am ddod i siarad efo fi heddiw. Ac edrych ymlaen i sgwrsio efo chi amdan be mae'r Gymraeg yn olygu iddo chi a sut ydych chi'n defnyddio'r Gymraeg yn eich swyddi chi. Felly i ddechrau, ydych chi'n meindio jyst deud chydig bach mwy amdan chi'ch hun a wedyn eich siarad bach mwy amdan eich perthynas chi efo'r Gymraeg. So dwi'n siŵr os ti eisiau mynd gyntaf, Daniel? Champion, dim problem. Wel, diolch gyntaf am y gwahoddiad i ddod i siarad pnawn yma. So fel ti'n deud, dwi'n uwch-ddarlithydd mewn Peirianneg Electronig yma ym Mangor. So o Ben Llŷn ymreiddio, dal o Ben Llŷn, nes i ysgol Botwnog, a wedyn i coleg Meir yn Pwllheli, a wedyn ymlaen i fama lle i'r brifysgol. So nes i wneud gradd mewn Peirianneg Electronig yma ym Mangor. Wedyn ges i'r cyfle i wneud PhD drwy gyfrwng y Gymraeg efo'r ysgoloriaeth Coleg Cymraeg Cenedlaethol eto ym Mangor, a wedyn ar diwedd y PhD cael y cyfle i weithio yma. Felly, ddim di gadael ers 2008, a wan yn dysgu Peirianneg Electronig ac yn gwneud chydig o hynny drwy'r Gymraeg. Gwych. Non? Diolch diolch yn fawr iawn am y cyfle i fod yn rhan o'r podlediad yma. Dwi'n wreiddiol yn dod o Ynys Môn, wedi fy magu mewn cartref Cymraeg ac yn rhedeg rhan fwyaf mywyd dydy gwir drwy gyfrwng y Gymraeg. Wedi cael yn addysg yn yr ysgol Graig Llangefni yn ysgol gyfun Llangefni, ac yn debyg i Daniel wedi mynd ymlaen i Mhrifysgol Bangor i astudio, ond mewn ysgol gwahanol o fewn y brifysgol. Nes i astudio gradd mewn amaeth, cadwraeth a'r amgylchedd, yna bod yn ffodus i gael y cyfle i wneud doethuriaeth o fewn yr adran honno, yn ymchwilio systema gwartheg yn ucheldir a'r doethuriaeth yn cael ei gyllido drwy gynllun CES 2 yn cydweithio gyda Hybu Cymru. Yn dilyn y doethuriaeth wedi gadael y brifysgol ac erbyn hyn yn gweithio gyda Gyswllt Ffermio ers 4 mlynedd i gyd, a bellach yn y rôl o Swyddog Arbenigol Carbon, fel wnest ti sôn amdano fo, yn gweithio ledled Cymru. Felly mae'r ddau ohonoch chi yn weddol lleol i Bangor. So nhw'n cael cyffwrdd ar chydig bach amdan yr penderfyniad yna i ddod i Bangor i astudio lle. Felly ydych chi'n pam nes i benderfynu dod i Bangor, a oedd y ffaith bod chdi'n gallu gwneud rhywfaint o'r cwrs drwy'r Gymraeg di helpu i berswadio chdi i ddod i Bangor lle oedd hynna di helpu? Oedd yn bendant, fel ych chi'n gyfeirio fan yna, yn lleol iawn i Fangor. O'n i'n awyddus i fynychu prifysgol yn lleol, felly gen i ddipyn o fywyd cymdeithasol adra tu hwnt i fy astudiaethau. Felly o'n i'n awyddus i allu dal ati efo'r ymweliadau hynny law yn llaw gyda fy astudiaethau. Dwi'n cofio mynychu diwrnod agored yn Mhrifysgol Bangor a cael yn ysbrydoli gan rhai o'r daleithwyr cyfrwng Cymraeg yno, ac wrth gwrs yr anogaeth i gyflawni rhywfaint o'r astudiaethau drwy gyfrwng Gymraeg o fantais i fi. Felly, chydig o ffactor yna yn arwain tuag at y penderfyniad o fynd i wneud gradd ym Mangor. Gret, a iddo chdi, Daniel, dwi'n gwybod ella y cwrs nes di Peirianneg Electronig, ella bod na ddim gymaint o gyfleoedd i wneud pethau drwy'r Gymraeg ar y pwynt yna, ond erbyn wan yn amlwg sy'n gweithio fel darlithydd yn y bwnc yna, ti'n trio darlithio trwy'r Gymraeg cyn gymaint o phosib lle. Pam nes ti benderfynu dod i Fangor lle, oedd y cyfle i ella byw dy fywyd drwy'r Gymraeg yn ddylanwad ar chdi'n dod i Fangor lle? Pan o'n i fach, neu pan o'n i'n blentyn, Bangor oedd y lle i ddod fatha i siopa falle, so cofio dod efo mam a dad am dipyn o flynyddoedd ar weekends lle, a hyd yn oed pan o'n i'n coleg dal y bus o Pwllheli i Gaernarfon, a wedi Gaernarfon i Bangor. Dyna oedd y lle i ddod lle. Ond eto'r diwrnod agored, fel ti'n dweud, am gymaint o Gymraeg, ond nes i gyfarfod staff oedd yn gallu siarad Cymraeg yma fatha Dr Estyn Pearce,
yr athro Alan Shore ar y pryd hefyd, oedd o'n diwtor personol i fi pan nes i ymuno hefyd. So oedd o'n chydig bach o gyfleoedd Cymraeg yma lle. Ond fel ti'n dweud, ers medru... Wel, dwi'n meddwl, un o'r penderfyniadau neu'r rheswm mwyaf nes i ddod i Bangor oedd bod yn mor agos i adra. Dyna lle oedd teulu, do'n i'm isio symud un o'r dinasoedd mawr. Dwi'n hoffi mynd i Lerpwl, hoffi mynd i Gaer, hoffi mynd i Lundan, ond dwi hyd yn hoffi dod yn ôl adra, ac o'n i hyd isio byw adra lle. A fel ti'n dweud, ers cychwyn swydd yma, da ni wedi gwneud dipyn o ran datblygu rhai o'r modiwlau fewn i'r Cymraeg, a dwi'n gallu darlithio rwan drwy'r Gymraeg a hybu fwy o bobl ifanc gwneud rhai o'r cyrsiau, rhai o'r modiwlau drwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n bod yn wych fel adran, da ni rwan, neu mae cyrsiau peirianneg ni, i gyd yn gymwys ar yr ysgoloriaeth cymhelliant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol i astudio leia 40 credyd drwy'r Gymraeg. A dwi'n bod o'n braf rwan gweld faint o bell mae'r adran wedi dod o pan o'n i'n fyfyrwyr i'r myfyrwyr sy'n dod drwad rwan lle. Gret. Ia, a nesaf, swn i'n licio cyffwrdd chydig bach mwy amdan be na fych chi'n neud ar ôl graddio ar brifysgol. Dwi'n gwybod bod chi wedi sôn chydig bach am gwneud PhD a falle ac amdan be ydych chi'n neud rwan lle. Ond ia, yn unol â enw'r podlediad Bangor be wedyn lle, be na fych chi ar ôl graddio. So, a'i nôl at chdi non. Oeddech chdi'n gwybod be oeddech chdi eisiau neud tra ydych chdi'n y brifysgol, neu ydych chdi'n siŵr? Da ni'n mynd bendant yn siŵr a bod yn onest. Dwi'n dod o gefndir amaeth, felly hynny yn un rheswm bod fi wedi astudio amaeth cadwraeth a'r amgylchedd. Fodd bynnag, llai i'r rheswm o ddewis astudio Mangor oedd bod y gradd yn cynnig mwy na jyst amaethyddiaeth ar ei ben ei hun. Felly o'n i'n awyddus i weld be arall oedd allan na o ran gwaith. Fodd bynnag, mi o'n i'n gwybod mod i eisiau gweithio yn y sector amaeth, a ddech chi'n cyffwrdd fan yna y doethuriaeth. O'n i'n ffodus drwy y ffordd oedd y doethuriaeth wedi gyllido drwy CES 2. Roedd bob doethuriaeth yn cael ei baru fyny mewn ffordd gyda fatha partner diwydiant yn cael ei alw, a Hybyg i Cymru oedd fi ni. Wedyn oedd hynny yn rhoi rhyw fath o fewn welediad i fi o'r opsiynau oedd allan o ran gyrfa y gwaith oedd ar gael o fewn y sector. A jyst cwpl o bethau eraill o ran yn amser yn y brifysgol yn astudio. Daniel yn sôn am y Coleg Cymraeg Cenedlaethol sawl gwaith am fanna. Fi si'n ffodus i gael ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg pan o'n i'n astudio'n gradd. A fel rhan o hwnnw, un o'r gofynion oedd cyflawni cyfnod o brofiad gwaith. Felly fi si'n ffodus i gael treulio amser yn adran glastu'r Llywodraeth Cymru. Felly dwi'n meddwl drwy wneud yn gradd yn y Gymraeg, ddoth na amball i gyfle arall i fewn, jyst i gael mwy o syniad o'r math o waith oedd ar gael. Felly, yn bendant yn gadael y brifysgol neu wrth wneud yn oethuriaeth, o'n i'n meddwl mwy wrth gwrs am beth oedd i ddod wedyn. Fodd bynnag, dwi'n meddwl bod y cyfleoedd o'n i wedi cael yn y brifysgol di helpu fi feddwl am hynny a siapio lle dwi wedi gyrraedd ben hyn ac erbyn hyn yn gweithio yn y sector amaeth, ond yn mwynhau pontio yr ymchwil hefyd gyda'r diwydiant lawr gwlad, felly gweithio lot efo ffermwyr ledled Cymru ac wrth gwrs rhan mawr o gwaith yna drwy gyfrwng Gymraeg hefyd. Gwych. A iddo chdi, Daniel, oeddech chdi'n gwybod be oeddech chdi eisiau neud tra oeddech chdi yn y brifysgol lle? Neu ydych chdi'n siŵr bod chdi'n siarad efo dipyn o fyfyrwyr trwy'r amser lle a allan gofyn iddyn nhw beth ti'n meddwl neud ar ôl graddio ac bod nhw'n siŵr. Oeddech chdi'n yr un sefyllfa neu oeddech chdi'n gwybod bod chdi eisiau mynd lawr y trywydd i fod yn ddarlithydd neu gweithio mewn ysgol? Na, o'n i hollol fel myfyrwyr a'n dim syniad be o'n i eisiau neud. I fod yn onest, o gynnau'n syniad be wneud cyn dod i brifysgol. Fatha coeliach na beidio, hospitality management o'n i am wneud. A dyna o'n i di roi cais i mewn ar gyfer Bangor. A wedyn, fe siarad diwrnod agored i Peirianneg Electronig a dyna nes i fel isradd. Ond wedyn ar ôl gorffan y grad o gynnau'n syniad be wneud wedyn. So eisiau weld yn niwtor personol a digwydd bod oedd wedi clywed am yr ysgoloriaeth yn dod, ysgoloriaeth PhD lle yn dod i fyny gen y Coleg Cymraeg a'i wneud hyn drwy Gymraeg. A nes i roi cais i mewn a fel maen nhw'n dweud, the rest is history. Dyna sydd wedi'n neud y fyny lle beth dwi'n gwneud fyny rwan lle. Ac ar ôl gwneud y doethuriaeth yna, nes ti weithio mewn ysgol hefyd, ond nes ti weithio yn ysgol Boltwnog? Tra ni'n gwneud PhD, ges i cyfle i neu chydig bach o ddysgu tygau electroneg yn ysgol Boltwnog. So nes i wneud hwnnw am cwpl o flynyddoedd ynghyd â wneud y PhD lle. A tra ni'n gwneud y PhD, o'n i'n gwneud labordau yma yn yr ysgol ac yn dysgu cwpl o fodiwlau. A wedyn ers
graddio efo'r PhD wedyn, dwi wedi mynd ymlaen i wneud fwy o ddysgu lle yma yn yr adran. Ie, dwi'n meddwl ar y podlediad yma, da ni eisiau trafod dipyn o lwybra gyrfa gwahanol lle da ni wedi cael amryw o bodlediadau efo pobl gwahanol lle, ond dwi'n meddwl eich un trywydd, eich di myfyrwyr ddim yn meddwl amdan ar y degau ydy meddwl bod nhw'n gallu aros mewn addysg lle a gwneud doethuriaeth ar ôl gorffan gradd israddedig neu gradd meistr lle. Fysa'r ddau o'n chi'n argymell i myfyrwyr ar hyn o bryd mynd ymlaen i wneud gradd doethuriaeth lle, non sut brofiad oedd eich di sgwennu dy doethuriaeth di lle? Ia, yn bendant yn debyg iawn i Daniel. Doeddwn ni'n gwybod o ran gyrfa yn gadael yr ysgol ar ei fath wedyn o ran yn cyflawni yn radd mewn ffordd. Ond mi godwyd y cyfle y doethuriaeth mae'n cael ei hysbysebu. Dwi'n agorad iawn i ddeud na, dychod, sa chi wedi gofyn i fi, pan ni'n yr ysgol taswn ni yn cwblhau doethuriaeth, fyswn ni dweud na, dychod, da ni ddim yn un o'r bobl nad yn meddwl bod fi eisiau gwneud doethuriaeth, fodd bynnag mi godwyd y cyfle yn ffodus iawn o Dr Prysor Williams yn yr adran a fo oedd yn hiwtio personol yn doethuriaeth i, bellach yr athro y Prysor Williams. Mewn ffordd mi oedd y doethuriaeth yn ddilyniant da o'r gradd a wedyn ymchosiaeth ymchwil i yn Nhrydydd flwyddyn yr isradd. O'n i wedi cael blas ar wneud dipyn o waith ymchwil gwaith maes allan ar fferm y Mhrifysgol yn Henfais a hynny wedi rhoi blas o rhywbeth o'n i wirioneddol yn ei fwynhau. Felly rhywsyd, er nad oeddwn ni ddim wedi mynd ati, os liciwch chi, chwilio am doethuriaeth, mi ddoth o'n gam naturiol i fynd amdano fo ac i wneud cais gan bod y cyfle yn codi ac wrth gwrs, y cyfle i gael doethuriaeth wedi gyllido. Ac i fod yn onest, nes i wirioneddol fwynhau yn doethuriaeth, fel dwi'n deud, yn andros o ffodus o gefnogaeth Prysor Williams ynghyd ac aelodau eraill yr adran. A jyst i nodi fan hyn, nes i ysgrifennu'n rheithawd i fyny drwy gyfrwng y Saesneg mwyn gallu mynd ati i gyhoeddi rhywfaint ar y gwaith ag ati, fodd bynnag oedd y Gymraeg yn rhan mor bwysig o'n siwrna ni drwy gydol y doethuriaeth bod o yn y sgyrsiau dydd i ddydd o'n i'n gael efo Prysor, ond y fwy na hynny hefyd gan mod i yn gweithio gyda Hybu Cymru. A maen nhw wrth gwrs mewn cyswllt gyda gymaint o ffermwyr ledled Cymru, o'n i hefyd yn cael y cyfle wedyn i sgwrsio yn y Gymraeg ac i gyflwyno yn y Gymraeg mewn digwyddiadau fan nhw a mynychu pethau fel y gynhadledd olradd gan y Coleg Cymraeg yn gyfle gwych i gyfarfod unigolion eraill oedd yn cwblhau doethuriaethau ledled Cymru drwy gyfrwng y Gymraeg neu'n gwneud rhywfaint o'r gwaith yn y Gymraeg. Felly, nes i wirioneddol fwynhau y doethuriaeth a gweithio mewn sector fel amaethyddiaeth ac gwneud yn oethuriaeth mewn amaethyddiaeth, ond yn gyfle gwych i siarad efo pobl mewn iaith dydd i ddydd, siarad efo ffermwyr am yng ngwaith, a dyna beth dwi'n wirioneddol fwynhau wneud mewn ffordd. Felly, bod yr ymchwil yn gallu bod yn drwm ar adegau, wrth gwrs, sgwennu fyny, mae'r gallu wedyn o drosglwyddo'r wybodaeth yn y iaith gyntaf, dwi'n meddwl bendant wedi bod o fydd i fi yn hwyrach ymlaen ar ôl gorffan. Mae'n gret clywed bod chdi wedi mwynhau sgwennu'r PhD lle, ac mae swnio fatha bod hwnna wedi helpu chdi yn ystod dy yrfa lle. Ond at chdi, Daniel, o ran sgwennu'r doethuriaeth, chdi oedd y person cynta yn yr ysgol i sgwennu PhD yn y Gymraeg lle, a ti wedi siarad chydig amdan sut oedd y Coleg Cymraeg wedi helpu chdi. Sut brofiad oedd sgwennu'r doethuriaeth a be oedd y pwnc lle? Ie, wel, yn debyg i non, oedd y doethuriaeth ei hun drwy'r Saesneg eto i gael fwy o gyfleoedd cyhoeddi, a hefyd y broblem efo ochr peirianneg ydy rili ffeindio'r arbenigedd yn herma arholwyr ar gyfer y faifa falle. So oedd a lot haws gwneud hynny drwy'r Saesneg, ond mae geisiau'r gyfle i fynychu cynadleddau y Coleg Cymraeg, so'r cynadledd wyddonol yn Aberystwyth ar y pryd, a'r cynadledd yn Gwyddoniaeth bob blwyddyn, so eisiau gyflwyno yn rheini, a medru cyflwyno papur yn Gwerddon, so geisiau'r cyfle hynny i wneud drwy gyfrwng o Gymraeg. A ers fod yn aelod y staff, dwi wedi medru supervisio PhD fy hun, oedd o'n Gymro, ac nes i manegio perswadio fo i gyhoeddi yn y gynadledd wyddonol yn Aberystwyth hefyd drwy gyfrwng y Gymraeg. A fel ti'n sôn, Hyw, y cyrsiau hefyd oedd ar gael gen y Coleg Cymraeg ar y pryd, pan o'n i'n, wel, maen nhw dal yn cynnig nhw, pan o'n i'n fyfyriwr o'ch di'n mynd, wel, nhw dros ledled Cymru, o'ch di'n gallu cael cyrsiau Mangor, ar sut i sgwennu CV, sut i paratoi ar gyfer y faifa, sut i trefnu amser yn
yn iawn lle, ond o'ch ti'n gallu fynychu heini yn Bangor, yn Aberystwyth, yn Gaerdydd, felly oedd y cyfle i networkio efo prifysgolion eraill yn peth mawr ac yn beth galonogol, dwi'n meddwl, medru gweld pobl eraill yn mynd ar yr un fath o siwrna. Mae Bangor weithiau, dwi'n meddwl, yn cael ei adlar ben ei hun i fyny yn y gogledd. Felly mae cael cymysgu efo prifysgolion eraill drwy'r Gymraeg yn beth da iawn, dwi'n meddwl. Gret. A nesa, jyst isio siarad chydig bach amdan swydd chdi ddydd i ddydd. Mae'n siŵr bod yna lot yn meddwl bod Peirianneg Electronig ddim yn bwnc lle mae yna lot o Gymraeg yn cael ei ddefnyddio. Ella pobl yn meddwl bod y terminoleg y reit gymleth lle. Ond sut wyt ti'n defnyddio'r Gymraeg o ddydd i ddydd a sut mae'r Gymraeg di helpu chdi yn dy swydd? Felly o ddydd i ddydd, yn wedi yn y labordau, dwi'n gallu sgwrsio'n Gymraeg efo'r myfyrwyr sydd yn galluog yn y Gymraeg. A be dwi'n ffeindio'r rhan amla ydy pan mae myfyrwyr yn gweld bod fi'n gallu siarad Cymraeg, maen nhw'n cychwyn dod allan ar cychwyn siarad Cymraeg na Saesneg oedden nhw'n siarad efo fi a staff eraill i gychwyn efo lle. So mae hynna'n beth braf iawn. A fel dwi wedi sôn yn barod, da ni wedi medru gwneud dipyn o waith yn ddiweddar i gael y cyrsiau bob cwrs Peirianneg yn yr adran yn gymwys yr ysgoloriaeth cymhelliant, sydd yn troi fel lle da ni wedi dod o pan doeddwn ni methu cynnig dim byd drwy'r Gymraeg i fedru cynnig 40 credyd bob blwyddyn ar bob cwrs Peirianneg, dwi'n bod hynna'n beth da iawn i'r adran. A hefyd medru darlithio yn ddwyieithog. Mae'r myfyrwyr Cymraeg yn gallu gofyn cwestiynau i fi yn Gymraeg yn y dosbarth, gan bod nhw'n gwybod bod fi'n gallu alluog yn y Gymraeg. Mae hynna'n beth da i fi fedru sgwrsio efo nhw, a mae'n dda i'r myfyrwyr sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg i ddysgu rhai geiriau hefyd. Yn dilyn o hynny, mae'r myfyrwyr wedi dangos diddordeb mewn mynd i ffwrdd a dysgu Cymraeg nhw hunan, a dysgu rhai o'r terma, a medru cymryd rhan mewn sgyrsiau yn ddwyieithog yn ystod y daleithiau sydd yn braf iawn, dwi'n meddwl. Ond bob diwrnod dwi'n gallu siarad, dwi yn siarad Cymraeg efo myfyrwyr yma'r adran a staff hefyd. Mae'r myfyrwyr yn clywed staff yn sgwrsio'n Gymraeg, dim just y myfyrwyr lle. Mae wedi helpu'r adran dod yn bell iawn yn her mae dim just dwyieithog, ond gwahanol diversity yn yr adran lle. Gret, ie. Mae'n wych clywed bod staff a myfyrwyr yr adran yn barod i siarad Cymraeg ac mae'n swnio fatha bod yn helpu nhw yn y gwaith hefyd. A gret clywed efo y cwrs yn gallu bod yn gymwys ar gyfer yr ysgoloriaeth cymhelliant yna. Ond at chdi, non, so wwan, fel da ni wedi sôn am, ti'n gweithio fel Swyddog Arbenigol Carbon i Gyswllt Ffermio, felly yn amlwg yn gweithio efo dipyn o ffermwyr bob dydd. Ond sut mae'r Gymraeg di helpu chdi yn dy swydd? Ia, yn bendant yn nifer o pwyntiau yn bethau mae Daniel di sôn amdanyn nhw'n barod fodd bynnag ar lwybr gyrfa hollol wahanol. Felly, os oes randawyr allan ella ddim yn gwybod am Gyswllt Ffermio, felly Gyswllt Ffermio raglen trosglwyddo gwybodaeth a cynghori i fusnesau fferm yng Nghymru. Mae'r rhaglen wedi chyllido gan Llywodraeth Cymru. Felly, mentera mewn ffordd ydy'r cwmni dwi'n gweithio, felly gweithio ar y rhaglen Gyswllt Ffermio. Felly, ia, o ran rôl swyddi, dwi'n gweithio ledled Cymru. Felly mae llawer o'r gwaith dwi yn ymwneud â bod mewn cyswllt agos gyda ffermwyr, a dwi'n meddwl bod y gallu fod yn ddwyieithog yn andros o bwysig o ystyried cymaint o'r busnesau dwi'n gweithio efo nhw, ble mae Cymraeg ydy'r iaith gyntaf. Wrth gwrs, ddim bob tro fodd bynnag mae'n sgil mor bwysig i gael o ystyried yn cymunedau cefn gwlad ni ar pobl da ni'n gweithio efo nhw. Felly dwi'n eistedd fewn tîm technegol Gyswllt Ffermio a mae'n rôl ni'n ymwneud efo dylunio prosiectau a gwneud y prosiectau hynny allan ar ffermydd ac yna trosglwyddo'r canlyniadau. Ac felly fel o'n i'n sôn gyda cynifer o ffermwyr yn siarad Cymraeg fel ei iaith gyntaf, mae mor braf gallu cael y sgyrsiau dydd i ddydd na efo nhw yn ei iaith gyntaf nhw. Yn yr un modd wedyn wrth feddwl mwy am y trosglwyddo gwybodaeth, da ni'n gwneud hynny mewn gymaint o ffyrdd gwahanol ac yn ddwyieithog wrth gwrs, bod hynny yn daflenni gwybodaeth, yn ddigwyddiadau, yn cyflwyniadau, yn gyfarfodydd ag ati. A dwi'n meddwl bod y gallu gychwyn y sgwrs na'n y Gymraeg yn enwedig mewn ardaloedd lle mae llawer iawn o'n mynychwyr ni yn siarad Cymraeg yn dod ar agorsatrwydd na rwsyd mwyn cychwyn pethau. A'r gallu drosi o un iaith i llall wrth gwrs yn sgil, da ni allan cymryd yn ganiataol weithiau.
Fodd bynnag, dwi'n meddwl bod o'n, mae'n andros o bwysig i rôl i ac hefyd yn fewnol o fewn Gyswllt Ffermio. Mae nifer helaeth o'n staff ni siaradwyr Cymraeg. Felly, mae'n rhywbeth sy'n dod yn gwbl naturiol. Mae'n andros o braf cael gweithio dydd i ddydd yn fy iaith gyntaf. Gret. A just sbio ôl ar eich amser chi, y ddau yna chi, yn y brifysgol chi, pa sgiliau nath chi ddatblygu yn y brifysgol sy'n helpu chi wan chi? So mae'n gallu bod yn sgiliau ieithyddol nath chi ddysgu, neu'n sgiliau, be di'r gair Cymraeg, technical skills chi, sy'n helpu chi dydd i ddydd. So eich non ti isio dechrau? Na'n bendant, da ni'n sôn gymaint am y Gymraeg, ond mae'r gallu fod yn ddwyieithog, a dwi'n ffeindio fo'n ddefnyddiol o ddydd i ddydd, y gallu drosi o un iaith i'r llall. Dechrau bod, dwi'n gwybod siwr os oes Daniel yn cytuno, weithiau dwi'n gweld fy hun yn meddwl yn Gymraeg ac yn cyfieithu'r Saesneg. Ond dechrau bod, mae'n andros o sgil, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth da ni'n bendant yn gymryd yn ganiataol, ond mae bendant wedi helpu fi yn yng ngyrfa. O ran sgiliau eraill, wrth gwrs, gallu weithio fel grŵp neu fel tîm, o ran cyflawni pethau drwy gyfrwng y Gymraeg, nes i gyfeirio gynharach at gael ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a fel rhan o hwnnw oedden ni hefyd yn gorfod cyflawni hyn a hyn o credydau a modiwla drwy gyfrwng y Gymraeg, ac oedd hynny yn ffordd o dynnu y myfyrwyr Cymraeg oedd yn astudio pynciau gwahanol at ei gilydd. Felly mewn ffordd, o'n i'n astudio amaeth cadwraeth ar ymgylchedd, fodd bynnag criw bychan iawn ohona ni oedd ar y cwrs hwnnw, fodd bynnag oedden ni yn cael cymysgu gyda myfyrwyr dyrddiaeth er enghraifft i gwblhau y modiwla Cymraeg. Felly, yn tynnu bobl o grisiau gwahanol at ei gilydd i weithio fel grŵp neu tîm, a mae hynny'n bendant wedi helpu fi'n hwyrach mlaen yn yng ngyrfa. Ac heb os, dwi wedi cyffwrdd ar y gwaith maes drwy'n israd a hefyd yng ngwaith doethuriaeth. Felly nes i dreulio diwrnodau maith yn fferm y brifysgol yn Henfais yn gwneud gwaith ymchwil, a bellach yn treulio diwrnodau maith allan ar ffermydd yn casglu data ac yn rhedeg prosiectau. A dwi'n meddwl bod cael y cefndir gwyddonol na ac eisiau cyfle i ddatblygu yn y brifysgol bendant di bod o fydd i fi rwan wrth feddwl yn union am sut i fynd ati i wneud prosiect a be sydd o fydd wedyn i'r ffermwr. Felly, yn andros o ddiolchgar o holl sgiliau nes i ddatblygu yn y brifysgol. Gwych. A rhywun fath o gwestiwn i chdi, Daniel, pa sgiliau nes ti ddatblygu tra ddech chdi yn y brifysgol sy'n helpu chdi wan fel darlithydd yn Prifysgol Bangor? Debyg iawn fel, mae'n sôn yn barod gweithio mewn tîm, dwi'n bod hynna'n beth bwysig iawn. Dwi'n cofio pan o'n i'n fyfyriwr a siarad yn grŵp ffrindiau ni yn gofyn ar ôl darlith. Ond be mae'r darlithwyr yn mynd yn ei rwan, mae nhw'n darlithio, mae o'n job rili hawdd, ond pan ti'n gweld yr ochr arall, mae o'n hollol wahanol, mae'n gymaint fwy iddo fo na just, ti'n troi fo'n ei darlith, a dyna fo allu. So bendant, mae o lot o waith tîm yn yr adran. Dwi'n meddwl hefyd y ieithyddrwydd da ni wedi sôn yn barod a sut i gyflwyno yn ddwyieithog. Troi fyny a rhoi darlith mewn un iaith neu'r llall yn lot haws na gwneud yn ddwyieithog ar y pryd lle a medru switcho rhwng y ddwy iaith yn rhwydd. O bod datblygu sgiliau yna wedi bod yn hanfodol rili i be dwi'n neud rwan. A hefyd, time management, sut i balansio prepio ar gyfer darlithioedd a dal fyny fe e-byst a at bobl ar Teams a bob math bethau felly a gen ti fyfyrwyr sydd yn crocio'r drws, lle bod gen ti amser ar gyfer y diwrnod, ond ti'n mynd cymryd i ystyriaeth fydd myfyrwyr yn dod i weld chdi yn ystod y dydd, crocio'r drws a ti'n eisiau gyrru nhw i ffwrdd, ti'n eisiau dod i mewn a helpu nhw lle. Ti'n lot o'r sgiliau felly dwi'n meddwl sydd wedi helpu yn gymryd rhawan dwi'n meddwl. Gret. A fel mae'r ddau yn chi'n gwybod, mae yna gymuned Cymraeg reit fawr y Bangor. So mae'n gret siarad chydig bach mwy amdan yr elfen gymdeithasol yna, sut brofiad oedd just cymdeithasu trwy'r Gymraeg. Dwi'n siŵr os oedd y ddau yn chi wedi byw yn JMJ neu yn rhan o MCB lle, sut brofiad oedd gallu cyfarfod pobl o ar draws Cymru ac gallu siarad Cymraeg o ddydd i ddydd lle. Non, ti eisiau mynd gyntaf? Nes i fyw fewn yn JMJ flwyddyn gyntaf. Dwi'n barod i gyfedda, o'n i'n treulio lot o'r amser adra gan fod gen i ddiwrnodau llawn lle doedd gen i ddim darlithio ag ati. Felly yn ôl ag ymlaen ag yr hyblygrwydd i allu wneud hynny o fantais mawr. Fodd bynnag yn bendant wrth gychwyn yn y brifysgol yn benodol,
rhywun yn trio ffeindio ei draed, ac wrth gwrs yn cael gwneud hynny drwy iaith gyntaf yn fantais fawr, jyst i ddod i'n nabod bobl yn gyffredinol. Fel dwi'n deud, dyn ni'n byw yn bell iawn o Fangor, felly yn debyg i Daniel yn nabod Fangor yn o lew, o nyddio fel plentyn, fodd bynnag, jyst am mwyn cychwyn pethau ffwr yn bendant. Mae yna gymdeithas arbennig ym Mangor, a nid yn unig o ran yr ochr astudiaethau, ond hefyd y bywyd cymdeithasol yna. Felly, yn bendant yn argymell i unrhyw un sydd yn meddwl yn mynd i astudio i wneud y fawr o cyfleoedd hynny i ymuno gyda pethau fel yr MCB ac ati. Jyst i ddod i nabod pobl yn well ac i gallu ymelaethu mwy ar eu profiadau nhw fel myfyriwr. Yn sicr. Iddo chdi, Daniel, o'ch di'r rhan o unrhyw gymdeithasau eraill, o'ch di'r rhan o MCB, neu o'ch di'r rhan o unrhyw gymdeithas, dwi'n gwybod, chwaraeon neu rhywbeth fel yna? Na, rai cyfadda, do'n i ddim pan o'n i'n fyfyrwyr. Mae dal yr un peth, mae myfyrwyr Peirianneg a cyfrifiadur yn rei unique iawn, so ni'n deud, dyn really yn greu pethau felly. Ond, ers fod yn aelod o staff, da ni wedi medru, da ni'n cael y croeso Cymraeg bob mis Medi myfyrwyr newydd Cymraeg, da ni wedi hostio un o fama ar gyfer y coleg, lle mae myfyrwyr coleg, neu myfyrwyr Cymraeg dim jyst yr ysgol, myfyrwyr Cymraeg y coleg yn dod at ei gilydd. Felly mae yna lot o bethau felly mynd ymlaen, mae yna partiau Dolig, da ni'n trio gwneud adeg y Pasg. Felly dim gymaint fel myfyriwr, ond ers fod yn aelod o staff, dwi wedi gweld mwy o'r gymuned Cymraeg neu fod yn rhan fwy o'r gymuned Gymraeg. Dwi'n cofio wrthos y glas blwyddyn gyntaf, mi nathon ni fynd i JMJ a wedyn mynd am pub crawl efo criw bach o fanno. So dwi'n cofio hynny. A jyst i esegu at hynny, dwi'n gwybod os di Clwb Cymru'n dal i fynd efo MCB, ond hwnnw ystod yn outing golew o ran y bywyd cymdeithasol ym Mangor. Yndi, mae'r Clwb Cymru'n dal i fynd, a da ni'n clywed lot o straeon diddorol gen y myfyrwyr sy'n dal i fynd i hynna, so gobeithio bod hwnna'n parhau yn y dyfodol. Jyst eisiau siarad chydig bach mwy amdan y Gymraeg eto. Ydych chi'n meddwl fod y Gymraeg wedi agor fwy o ddrysa iddo chi yn eich gyrfa, a ydych chi'n meddwl sa'ch chi wedi cyrraedd lle ydych chi rwan heb y Gymraeg? Be am chdi, Daniel? I fod yn onest, os fysa'r PhD gen y Coleg Cymraeg ddim wedi fod yn opsiwn, neu os fysa'r, pan nes i weld y niwtr bersonol ddim wedi cynnig hwnnw i fi, dwi ddim yn sicr lle fyswn ni rwan a deud y gwir. O'n i hyd yn deud pan o'n i'n fyfyriwr, ac o ffrindiau fi hyd yn deud, o mi fyddi di, ond o'n i'n deud fyswn ni byth yn ddarlithydd yn bersonol lle, ac oedd ffrindiau fi gyn deud, wyt ti am fod yn ddarlithydd, a dyna sydd wedi digwydd. Ond heb i'r ysgoloriaeth gen y Coleg Cymraeg ddod i fyny pan nes i ofyn i'r inhiwtor, dwi ddim yn gwybod lle fyswn ni heddiw fod yn holl onest. Dwi ddim yn meddwl fyswn ni yn greu beth dwi'n neud rwan. Ella fyswn ni'n gweithio i gwmni'n rôl arall mewn Peirianneg Electronig, ond efo Gymraeg, neu'r opsiwn yna ar y pryd, dwi ddim yn meddwl fyswn ni'n greu beth dwi'n neud rwan. Am siŵr bod yn neis jyst gallu aros o gwmpas lle ti'n dod o'n leol, lle'n dod o ochr y pen llun, am siŵr bod yn neis gallu aros o gwmpas a gweithio yn Bangor. Ond i bendant. Ond iddo chdi un ti'n meddwl sa'ch ti wedi cyrraedd lle wyt ti wan heb y Gymraeg, neu di'r Gymraeg wedi bod yn rhan anatol o dy yrfa? Tos am dwywaith fod y Gymraeg wedi bod yn rhan holl bwysig, a fel dwi wedi i gyfeirio ato'n barod, da ni'n cymryd o'n gael yn sal o bosib weithiau. Ond i feddwl amdano fo ffordd all rownd, dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn ffodus o gael magwraeth Gymraeg a gwneud cymaint o mywyd tu allan i yn astudiaethau neu'r ysgol ag ati drwy gyfrwng y Gymraeg. Enghraifft, mudiad ffermwyr ifanc yn fudiad pwysig ofnadwy yn rhan o mywyd i'n tyfu fyny, a o ddatblygu sgiliau drwy hynny, drwy gyfrwng y Gymraeg eto. Hynny wedi gwneud fi'n fwy hyderus fel person, felly dwi ddim yn meddwl ella fyswn ni wedi cael yr hyder i fynd amdani ac yn ei cais am yr doethuriaeth na, bod i wedi sgwennu fyny yn Saesneg, ond dwi'n meddwl fyswn ni wedi mynd ati a di gwneud hwnnw heblaw am yr hyder o'n i datblygu drwy gyfrwng y Gymraeg cyn hynny os dyn ni'n gwneud synwyr. Pethau bach fel cyflwyno, mae'r gallu sefyll o flaen pobl a cyflwyno yn sgil yn ei hun, a heblaw bod fi wedi cael datblygu'r sgiliau yna'n eitha ifanc drwy fudiad y ffermwyr ifanc cymysg pethau eraill, yn bennaf drwy gyfrwng Gymraeg ac wrth gwrs cyfleoedd i wneud yn y Saesneg hefyd. Dwi'n meddwl fyswn ni wedi bod ddigon hyderus i allu mynd ati wedyn i wneud cais am doethuriaeth, dechrau y goblygiadau'r gwaith sy'n dod efo hynny. Daniel di sôn am y gynhadledd yn barod, dechrau mynychu sawl cynhadledd, rhai ohonyn nhw drwy gyfrwng y Saesneg, fodd bynnag o fod wedi datblygu'r hyder yna yn
yn bennaf drwy gyfrwng y Gymraeg i gychwyn i ffwrdd efo. Dwi'n meddwl bod hynny di helpu fi ddatblygu fel person, fel dwi wedi gyfeirio yn barod erbyn hyn. Wrth gwrs, mae'r iaith Gymraeg yn holl bwysig yn swydd dydd i ddydd i, felly does am dwywaith bod y gallu siarad yr iaith di agor cymaint fwy o ddrysau fi yn yng ngyrfa mewn ffordd. Gret, ac mae'r ddau yn chi di siarad sut mae'r Gymraeg di helpu chi yn eich gyrfa ac yn eich bywyd personol hefyd chi. Ond pa negas bysach chi'n rhoi i fyfyrwyr neu disgyblion chweched dosbarth sy'n ystyried astudio trwy'r Gymraeg neu ddim chi? Dwi'n siŵr os ti eisiau mynd gynta, Daniel? Ie, dwi'n meddwl os drwy'n ystyried cario ymlaen yn y Gymraeg neu ddim, just bendant mynd amdani. Fel o'n i'n sôn, o'n i am wneud hospitality management, a wedyn nes i hollol newid i Peirianneg Electronig. Do'n na ddim necessarily gymaint o Gymraeg ar y pryd yn y cwrs, ond ma'n arwan. A hyd yn oed os oes y cyrsiau sydd ddim ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg, mi fydd na dal rhyw faint o elfennau Cymraeg ar gael just drwy myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg, staff yn siarad Cymraeg, y cymunedau dyn ni'n sôn am yn barod, hyd yn oed aros yn J&J. Mae yna lot o gyfleoedd i gymryd rhan yn y gymuned Gymraeg, hyd yn oed os oes ddim cwrs penodol yn y Gymraeg, felly bendant mynd amdani, swn i'n deud. Ewch amdani, non pa negas a'ch di roi di fyfyrwyr sy'n ddim siŵr be maen nhw eisiau gwneud, os dyn nhw eisiau astudio trwy'r Gymraeg, pa negas fysach chdi roi iddyn nhw? Cytuno 100% efo Daniel a deud y gwir, o ran dydy o'm yn golygu, yn naturiol ma' 'na gyrsia sydd yn gallu bod gwbl drwy gyfrwng Gymraeg, fel bynnag, fel da ni wedi drafod heddiw, dydy o ddim yn golygu bod rhaid astudio'r cwrs yn ei gyfanrwydd y gyfrwng Gymraeg, ond ma' 'na opsiyna a manteision mawr o wneud hanner cwrs. Dwi'n meddwl alla un gair i gyngor di nad oes ddim rhaid bod yn arbenigwr chwaith, mae yna opsiyna allan yna, mae yna gyfleoedd i ddatblygu, mae yna gyrsia glow i iaith ag ati, felly tysach chi mond isio cyflawni yn cyfran fach o'r gwrs drwy gyfrwng Gymraeg. Dwi'n meddwl bod yna bendant mae yna fwy o fanteision o wneud na gobeithio wneud. Ac o bosib yn swnio bach yn cliché deud gwneud y mwyaf bob cyfle, ond dwi'n meddwl bod o bendant yn wir. Felly dwi'n meddwl lle nes di holi'n gynharach yw am os oedden ni'n gwybod beth oedden ni eisiau gwneud fel gyrfa cyn mynd i'r brifysgol neu tra yn y brifysgol. Un peth nes i ffeindio fantais mawr oedd pethau fel y cyfleoedd tu hwnt i'r adran. Felly, nes i'n ffodus ofnadwy i fod yn rhan o gynllun interniaeth y brifysgol. Felly, profiad gwaith mewn ffordd gyda thal oedd o dilyn cwblhau 1 mlwyddyn o ngradd isradd, ac yn ystod y cyfnod hwnnw ni'n gweithio yn agos efo canolfan Bedwyr mwyn trefnu ffair swyddi Gymraeg. Felly, hwnna'n yn bell iawn oddi wrth yng nghwrs amaeth cadwraeth ac ymgylcheddi, fodd bynnag, oedd hwnna'n gyfle i fi ddod i nabod y staff yn canolfan Bedwyr, i siarad mwy drwy gyfrwng Gymraeg a dod i nabod mwy ar y brifysgol. O'n i'n cael yn narlithioedd i lawr ar ffordd deiniol wrth nhw pontio fan'na, felly ddim yn dod o draws y brif adeilad a ffordd y coleg yn aml iawn, fodd bynnag gwneud yr interniaeth na'n dod ar draws gymaint mwy o bobl, ond hefyd yr interniaeth mewn ffordd o trefnu'r ffair swyddi a cysylltu gyda cwmnïau gwahanol a tynnu nhw i ddod i fynychu'r ffair swyddi a wedyn cael myfyrwyr i ddod hefyd. Felly, na hwnna roi rhyw fewnlydiad i fi mae yna lot o'r faoedd gwahanol allan na ac i jyst i gael gwell syniad. Ac yn yr un modd nes i gael swydd tra o'n i fyfyrwraig fel mentor ysgrifennu i gyfoedion. Hwnnw eto ar ffordd y coleg, felly o'n i'n gweithio fatha rhan o dîm oedd yn cynnig cefnogaeth 1-1 i fyfyrwyr gyda unrhyw asyniadau neu ryw waith ag ati oedd ganddyn nhw. Felly hwnna'n gyfle eto i gyfarfod pobl eraill oedd ar gyrsia amrywiol, ac o'n i'n wrth gwrs yn gallu cynnig gefnogaeth na drwy gyfrwng Gymraeg. Felly mae yna gymaint o gyfleoedd allan na o fewn yr adrannau yn y brifysgol, ond hefyd tu hwnt drwy gyfrwng Gymraeg. Felly, gwneud y mwyaf o bob cyfle sy'n ni'n ei ddweud. Gret, mae'r negas yna berffaith. I rywun sy'n gwrando, gnewch mwyaf o bob un cyfle ac neith astudio trwy'r Gymraeg ddim rhoi chi o dan unrhyw anfantais, neith o'n sicr helpu chi yn y dyfodol, ond be oeddech chi ddeud o fanna, does am rhaid iddo chi wneud bob dim trwy'r Gymraeg. Os ydych chi eisiau wneud cwpl o fodiwla neu cwpl o asyniadau trwy'r Gymraeg, mae'r cyfle i wneud hynna a neith o'n sicr helpu chi yn y dyfodol chi. Nesa, just i gloi, dwi am ofyn cwpl o cwestiynau cyflym iddo chi. Dwi ddim di anfon hein iddo chi o flaen llaw,
So, sgynnych chi'n syniad beth sy'n dod ata chi iwan. Y cwestiwn cynta, y gair neu derm gwyddonol Cymraeg gora. So mae'n gallu bod yn rhywbeth hollol random neu rhywbeth sy'n swnio'n eitha doniol, lle. Lled arglydydd, Be mae hynna'n golygu? semiconductor. Be di'r gair lled? Lled arglydydd. Gair da. Dwi'n mynd i ddeud atafeiliad, felly atafeiliad carbon, sef carbon sequestration. Dau air, do'n i ddim yn gwybod o flaen llaw. Gret. Cwestiwn nesa, os fysa chi'n gallu gweithio efo unrhyw wyddonydd, byw neu farw, pwy fysa chi'n dewis? Yn amlwg oedd y neidio meddwl i oedd Einstein, ond allan roed Dyna ni am ddim. Mae'n cliched yn di. Ne, dwi'n meddwl. Y ddau, na chi'n mynd am Albert Einstein, lle? Ie. Gret. Iawn, cwestiwn nesa. Ailadrodd arbrawf 100 gwaith neu 100 e-bost? O, arbrawf can gwaith. A fi na, nedig os di allan mewn cael la, mae'n wyliad. A wedyn, y cwestiwn ola, llyfr neu bodlediad? Dwi'n bach yn old school weithiau, dwi'n mwynhau llyfr, fel bynnag yn y rôl presennol, dwi'n teulu dipyn amser ar y lôn, felly dwi'n mynd i ddeud podlediad gan fod o'n ffitio fewn efo yn mywyd prysur i. Dwi'n mynd i ddeud llyfr. Lycio darllen llyfr. Gret. Diolch yn fawr am ddod i siarad efo fi heddiw. Dwi wedi really enjoyo clywed amdan straeon chi efo'r Gymraeg a sut mae'r Gymraeg wedi helpu chi. A dwi'n siŵr fod y grandawyr wedi mwynhau gwrando ar y sgwrs yma hefyd. Felly, diolch yn fawr am rando a tan tro nesa. Hwyl fawr. Diolch yn fawr am rando ar Bangor be wedyn. Gobeithio dy fod i wedi mwynhau gwrando ar ein gwestai yn siarad. Diolch i Aled o gwmni'r pod am gynhyrchu, a diolch i gronfa alumni Mhrifysgol Bangor am ariannu'r podlediad. Os wyt ti wedi mwynhau'r benod yma, gai ofyn ffafr mawr os gweld i dda, fysach chdi'n gallu subscribio a rhoi adborth am y podlediad. Tan tro nesa, hwyl fawr.